Sumadika nga sumungsungbaten. Kasta na, boss. Kaysa man paulit-ulit, imbaga la garuden, sumungbatka pay laeng. Andres, sige na. Kayatko met la agtaraken, no agbalona metten. Taraken? Taraknem pay dayta bagbagim, bago agtaraken ti sabali. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Sige na, madi nga pumpunasan, ano? Basta! Madi nga di po, inarte nga, kaslakay la madi best friend. Madika mamamati ta, Andres. No madik nakita dagitoy nga tarakenna, sarilinna ata. Suapang! Sika, teka pa, sumubsobrakan. Kamo, sika ti sirkot, sika ti pakanagtipid, sika. Kapaypayso met ti bagbagak, a. Paypayso nga. Paypayso. Kita man, eh. Wow. Oh, ebidensya. Bukis sa bayo, bigbigat pay laeng, agsardengkayo man. Mabalintayo pagtungtungan a siata ta. Sika, agsardengka metten, maysaka met. Tipitangyo man kaniak, ay. Gustonan, a. Saoka pay laeng. Ana? Ibagak man lang, Kuya Andres. Naunaan lak nga atin, eh. Naunaan, naunaan. Ammok ta ugalimon, makasarilika. Sika, tatayka pay, a. Madinaka ipatpada kaniam, a. Payso met, a. Kanya kaya mau. Mapagkakatagtipak ka nga, eh. Aray. Timpang ka. Oh, kisa bayo, agsardengkayo man, tattaykayo pay, dikayo agsarsardengen, kaslakay la ubing. Sangasaan ta urmoyong, kastakayo pay laeng. Adi mo kami, Nay. Istonan, a. Tabyongenkan, sika, agsaoka. Pabuksitanka met. Mabalintayo mapagtungtungan a siat, puro kay la pabugtak kada apat ammoyo. Nagtutungtungton a siat, ay. Kasta, a. Nagpintas bigatko, tatay. Sumampet ka lang naduan. Napirden. Isu, nairamanak pay tatta. Naging basolko pay. Kakasano nga madikay nakita ditoy? Nagdinnanugankayo. Nagpinnatayankayo ta. Ana? Oh, madikay makasao. Kisa bayo. Pati siak pabasolen pay, maysaka met. Sika la nakabasol kaniakon. Sika pay la naturod nga sumungbat ti kasta. Oh, ania ti paggatangmo ti kua tatta, kaano dagita bibi kada kua, piag. Gatangmo amin, 6,000. Awan nabati. Sumungbatka met, a, tatay, pay sao, maibus ti kua, kataykon. Anak, taltalikudan. Kisa ba? Kumo, tatay ka pay, Mike. Sika, oh. Ana, sumungbatka, adda nabati 6,000, awan? Awan, inggatangko amin. Ania ti paggatangmo ti kanenna, agita piag kada bibi? Diskarteak, paggatangko. Diskarte, tumakawka man, ay, aggulangka man, ay. Nagbalbaliwak uruday, apis latta nay, madi agbalbaliw. Apay, amraman ngay. Sige, ulitenyo man, ay, okay sa bayo. Mabalin met ilako kay maysa. Ta diay gatangko ti page. Mabalin met ayi, a. Okay sa bayo. Tama, lumukmegda. Sumungbatka pay laeng. Madi mo ilalakaw. Paduma ta, padarakkel agita, tapos dumarakkel agita, ilakom. Madi ka madanagan, madi ka sumungbat pay laeng, agsaok pay laeng. Maibus ta, kanen ti patom. Ibagam kaniak, ta siak la ti gumatangen. Nawatam? Wen. Nawatam met lang. Wen. So, madika nga sumungsungbaten. Basta na, boss. Okay, sa man paulit-ulit, imbaga la garuden, sumungbatka pay laeng. Isipatko. Kitam, naganas ni Andres kaniam. Nilokom la ngaruden. O, isuna pay ti gatang ti kanen ti piag ken dagita bibi na, eh. Madika sumsungbat, a. Duakami lang ni Andres nagtungtungtong. Kagsardengkayon, apo na kang utin, nagbigbiga mo nga. Di magtala tangiwan na kasano ngay. Sika mo gamin, gusto mo matama ita. Palalpaakanka met, lay. Maysaka met. Ana, nagkawatantayon. Imbaga kaniam, a, siak ti gumatang itan no maibus. Wen. Adi, wen mo nga na, kua. Wen, Andres. Basta, madika nga sincere ta pinagbagbagam, eh. Promise. Sika, kayatmo agtaraken? No, pabaludanak man, Andres, nga agtaraken na, mamay. Sige, pagpanunotak pay. No nabiagak pay, a. Sika, apay nagkitam kaniak? Awan tiwalam kaniak? Da. O, tama gayam. Ana? Masakit na kamo? Madi. Di met gayam. Andres, sige na. Kayatko met la agtaraken, no agbalona metten. Taraken? Taraknem pay dayta bagbagim, bago agtaraken ti sabali. Taraknem pay lang dayta bagbagim. Ania lagi ti bago agtaraken ti sabali. Kita man ti tsuram ni gamay, taraknem pay gamin na. Istonan, ano, eh. May baga lagar. O, agsardengka na. Oy, papanam? Kasano mo gamin, Andres? Ket ko lang magbalbaliw. Diak pay pagbigyan. Di ko maalis. Tika, subi ka dyan. Ano ba kailangan mo, bibi? Okay, kastoy mo lang kado. Paskol mo ta rupam. Adda pay ti kua diay, maysa lalaki, maysa babai, alam to lang anay. Paduam. Mabalin. Ano, masayakan? Wen, Andres. Apay ket malungkot ta rupam? Sige ngarud, masayanakon, Andres. Ay, pinakaisem mo. Ay, dakkel nga isem mo, iruar mo ta ngipem mo. Masayanakon, Andres. Basta, maysa pares sadi, ah. Kayatmo pay manok? Pero mabalin a, Andres, ano ka? Adu ti taraken ko, no ka? Paduak, promise. Adu pay ti itlog diay. Mabalin agpista, sige, ikkanka. Kastoy nga ti dumiskarte. Dawat lang, madi nga takaw. Eh, rugianan. Sorry, sorry, sorry. Okay, sabayo. Kayatyo sa mawanan tarakain. Sige, agdamagan ka man. Kayatmo mawanan tarakain? Madi ket, ah. Ata sungbatmo na nga to. Madi kayat. Sige, kayatmo? Kayatko agtarakain. Kasdiay ti sungbat, nalumanay, ta awan ti apa. Agkasundokayo man lang, anay. Atay? Siak. Pagtiraknam, ang tiwalak, baka parchinatoy. Paulit-ulit ka? Agkasundokayo, maday. Gineg ka man kayo, ma. Nabrasa kayo? Hug! Uli ka mo. Hug! Sabayo, sakti man ko, ipak-ulo niya. Ang tanong ko, auntie. Madi lang ikaw, nanay. Tataulam na eh. Beso, beso! Beso, beso! Basta, ah. Hindi nga, puro kayo apa, agbaliw kayo. Tanga nga tawona. Nagarti ka, choosy ka. Adda kudkua na rugi na ti maknay. Apay nalinis law ni ta pingping mon, ah? Madi, Mike. Apay ba? Apay nga kasdi mo? Nakitam? Ang kasdi na. Ang kasdi na, ni pinunasan na. Apay dakes lang ng kasdi, Mike. Agpunas lang, Mike. Kasla, kasla magdiri ka eh. Kanya na eh. Madi, best friend ko ata. Oh, apay nga kasdi mo? Ulitam, ulitan nyo. Beso. Oh, beso. Ulitan, pati pumpunasan nyo. Basta! Madi nga di po, inarte nga, kasla kay la madi best friend. Alpasan, itungtungan tayo na, ha? Sika, paduam, no dumadakkel dagita, ilakom, tapos no nailakom, itulong tayo ni Bing Crudo. Why? Sika met, ikkanka ti maysa pares nga manok, maysa pares nga bibi, paduam, tapos no adun, ilakom, tapos agurnongkanto met, alaekto met adi itedko kaniamon. At least, addanto kamon, ha? Kasi ay, nawatam? Wen, Andres. Sika. Nawatak. Sige, karo, ania pay ko kami ta. Ano, panakon. Kagawiden, agaramidka ti kulungan, ta baka no bigat, maitedko kaniam adi pares, ay. Prob. Sige, Andres. Kulungan ti bibi, ah, madi nga kulungan ti kalding, ah. Wen, wen, panakon. Sika met, adu la unay ati tarakenmo, dapat pinalawam met. Nia. Dagdagak, adi pay ne kami, di alam kay makaruray. Makaunget ka man, ay? Madi, kami gumatak piti tent. Dapat pay paggatangmo tent. Diskarte. Siak balan, madi pampanunoten ayin, kasi siak met ti bala diayen. Good. Kasta ati, kua, namiskarte. Ang papanamon. Kanya ni Uncle Mati Tarong? Wen, balin kayo lata galatan ko mo. Baga mata. Mabalin! Sagot na no ka, ah. Wen, sagot ka. Sige ka raw. Kamu kaduang ka pa, eh. Aro, awan ti problema ti pangkan ti bibi ko. Sponsoran Andresen, mayatay. Ay, apo. Man kayo mga piyak. Magsugkay, talo mo magkayo. Di nagsugkay sa mo tayo, di mga anay. Oh, tini, tini. Oh, mamay tagi tarong na nangkel na, ha? Di mas nga pangpakbet dagitoy. Katamtaman na lang na, eh. Oh. Tama perdina. Dibsay, kadu pasiten ata, makaramramanak ti tarong launa yun, eh. Wen! Ay. Po. Imas, eh. Ni, katamtaman na, ni. Bali nato, eh. Kababay mo, no, duhag. Dapat maysa. Perde. Naku. Andres, basi mo tayo nalam, ah. Ba't di palang binura sa ulam namin? Isto na met ten, api. Apos kumulaw na iti rupa ka sa kanyam. Kababain mo, akin ang galmo. Uri ka mo kanya ko. Pwede na rin, madi napos ko rupam taan. Ulit naman yung baga? Ewan. Lulokong ka lang mo, Andres. Naanos ka kanya ko, eh. Pakada lagarod kanya mo, kunam sagot ta kinangkel mo. Uy, sagot ka, ma. Joke lang. Ikaw di ka lang maangawon. Sige raw, di ta kan na ito, iluktok pa, tao. Okay. Ay. Di, kankay nakaan. Adda supply ti pizza, dagiti da sponsoren. Ta magsukel ta lumukbok kay na pirmen. Kaya timbang kayo, ta, kua, nadagsen kayo to. Mabalin to ate yun, manang nabul natin, mabalin disposal. Biyut. Ay, apo. Nagsugda sa matay.